Amaani maingi munonga. Rev. Canon Ndanganisa Mugumya ori Komishona w'eby'emizaano omu Uganda okugamba ebi n'obu abaire ari aha z'akamaririzo empaka z'emizaano erikuteekamu omukono buri mwaka ey'omuruka gwa Kashekuro hamwe na Nakibanga aha kishaayi ky'eitamba omuri Kitagata. Omu mpaka ezi, Tiimu y'abakazi eya Kibanga esingire eya Kashekura aha goolo emwe ahari busha okutwara ekikopo reero omu batsigazi, Kibanga esingire Kashekura aha goolo emwe ahari busha nayo yaatwara ekikopo. Hariho abazaire baingi abarikuteekateeka ngu okuzaana emizaano, omupiira n'ebindi eby'emizaano ngu obundi n'okushiisha obwire. Nitwenda kubamanyisa ngu entaranta y'omwana okugikuza, kugikurakuranisa n'ekintu kikuru munonga. Omuzaano gw'abagurutsi kandi ogukirize kushemeza abaroreezi nyamwingi, Kashekure esingire Kibanga goolo ishatu ahari ibiri omu kusimura za penaliti ahu Komishona Mugumya abaire omwe abaremire okuteeba penaliti tiimu yaabo yaasingwa. Abasinguzi bahairwe ebiconco kandi omukoro gukuriirwe Canon Charles Aine orikukora omu ofiisi ya mukuru w'eihanga. Tournament egi obu yatandika, Duncanism niwe yagitandikire omwana ou twazaire. Nitusiima Purezidenti akumuha obwa Postmaster ya Uganda yoona. Kandi tournament egi etuheereize okugarukamu n'amaani maingi okashanga omuntu otakweganya ahabw'okuba nyowe hati abantu bakanyiha aha iziina ry'obugurusi hati nibanyeta omutsigazi. Kandi Duncan ninkwebaza endwara ezi watamba eriizooba aha reka kariya ka tente ako karekye. Abantu aba abakora exercises, ebintu, okusheka, okushemererwa, okutunga bagyenzi banyu endwara enyingi zagira ki zagyenda. Obumanyirivu bwe Bututeresiremu talent kandi nitubaasa kweshanga aha national level n'abaana baitu abakuruga Kitagata egi. Omu makuru agandi, tiimu ya Greater Ndija esingire empaka eza Rwampara County Akoki Cup ahabw'omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu bwanyima okuteera aba Rugando aha goolo ibiri ahari busha omu z'akamaririzo ezizaanwa aha kishaayi Kinoni omu Rwampara. Tiimu ya Greater Ndija eteebire goolo emwe buri kicweka eky'okubanza n'ekyakabiri nikwo kuhenda etsingire omuzaano aha goolo ibiri ahari busha. Kandi yaamara omwaka kurungi erikuteera tiimu ya Rugando aha goolo ibiri ahari busha. Omutebeekanisa w'empaka ezi, Hon. Amos Kankunda, Rwampara County akwatsize abasinguzi ebiconco kandi yaahiga eminyeeto okuteeka amaani omu by'emizaano ahabw'entaasya ya nyentsya hamwe na n'amagara marungi. Ahabw'okuba talent waaba otagimanegingire gye, noogifrusturatinga, nibabirugamu, nikyo orikureebera ngu ku baabaza kuzaana batusinga. Nyowe nimpromisinga ngu hati imwe coordinators aba Ndiija na Rugando, Niinyenda mwije mwekoremu omurimo, muronde tiimu nungi. Abaaba bariho n'abatariho kureeba ngu twagira tiimu nungi eya Rwampara County. Omu Volleyball, aba Ndiija nabwo basingire aba Rugando kwonka omu Netball, aba Rugando basingire aba Ndiija.